Boa tardi, boa tardi, boa tardi. Sima nhos ta odja, eh, pa kumesa, motivu ki tenen li é pamodi un asuntu ki sta ton preokupanti, tal komu pa nos ki é prufisional di taxi i tanbe pa sosiedadi, pamodi sima nu ta odja, nos na nos ramu é ka un ramu ton fásil. I mi N ta odja ma é ka ton fásil, pamodi ten nos kolégas mesmus ki N sabe ma ka ta djuda na un párti alvês, te na tenta alvês skodje frenti pa dexa un kabuverdianu na txon, i kel-la grasas a Deus ku mi ka ta kontise purke ka ta parse ningen pa ben fla-m ma kel-la dja txiga di kontise ku mi, pamodi mi ka ten un kabuverdianu ki ta fla-m ma e para-m táxi ma N ka ta leva-l. Ô nton algu du tipu. Purke nos tudu nu sabe, no ta trabadja ku turismu, nu ten ki proteje nos turista, nu ten ki proteje nos trabadju. Sin sinhor. Ami é kontra un pesoa ki ta bai pa ba ataka turista ô pa tenta toma algu di turista ô te pa resebe a mas. Sin. Mas, u mas inportanti ki nos nu ka sta lenbra, nos tudu é ser umanu. Nos tudu nu sta na un, izénplu, nos ki sta li nu sta na un ilha turístiku. N ta fla nhos te te pa e kaza pa bu mora gósi ka ten, má kaza ten li. Pamodi ki ka ten pa bo? Pamodi gósi es ta poi na Booking ki undi ki bu ta paga pa un noiti Kamada 70, 80 a 100 euro pa pa bu pa pa un klienti por noiti. Bu ta bai na un supermerkadu tudu enkuantu dja subi, tudu enkuantu ka ten kaza pa bu mora e supermerkadu bo ten ki bai nen tudu kel ki bu ta kre kume bu ka ta kume pamodi e tudu enkuantu sta sta subi e kel vensimentu bu sabi. Li na Kabu Verdi, uniku mal ki nos governantis es ta kopia tudu lei di fora pa pa po na pa po na li na tera. Ma uniku kuza ki ta ser kopiadu senpri é kel salariu, kel vensimentu. Nos tudu nu sabi kuse ki sta pasa. Mas, o pontu, mi N ta proteje turista, N ta proteje turismu pamodi e kela é nos fonti prinsipal ki nu ten li na Kabu Verdi purke nu sabi alen di agrikultura ku peska, I prinsipalmenti na kes ilha li, Sal i Boa Vista é más prokuradu pa turismu. Má u ki N ka sa odja algen ta ta odja nes nes tudu akontisimentu, kel sinhor el é el é xefi di família. Ami N ka sta fla ma atu ki el faze ma é un atu dretu, má mi na nha kazu N ta koresponde bo mesmu. Pamodi ki N ta fla-u si? Ami es ta fala más é na étika, étika, étika. Mas mi étika sô N ta pratika étika sin. Por enkuantu un klienti krê izalta ku mi, N ta mante tudu kalma du mundu ki ten pa N faze-l intendi pa nu txiga un konkluzon pamodi é nha trabadju. Ma N sa fladu mesmu ki bu ten razon, bu ten ki arma, baixa bola pamodi é bu trabadju, bu ten ki lida ku klienti. Ma úniku úniku kuza ki nos nu ka sta lenbra li, pamodi li na nos téra sô nu ta pidi justisa kuandu kuza kontise ku nos. Mas bo, komu é pusível bo na frenti di karu ta konduzi, un pesoa ta ba agridi-u, el ta da un soku na bóka ti ki sangi ta sai. Intende un kuza, un soku na bóka ti ki sangi ta sai. I dipôs bo ka pode retribuí-l purkê el é turista. Mudandu di asuntu, nu pui, nu inverti kel kazu li. Si fosi u kazu, bo na ses téra, bo ba da un turista un soku na bóka, kusé ki ta kontise ku bo? Ou po bai po ba tenta i frinji kualker infrason, kusé ki ta kontise ku bo? N ka sta kre nen apura na kel atxeu pamodi N sabe e ka e ka sabe pa nun des ladu pamodi turista e ta fika moi ma munti algen sta preokupadu mas di ki manxa turismu na Kabu Verdi di ki u ke ki pasa realmenti pamodi nen senpri tudu enkuantu ka ta manxa turismu pamodi no nu ta fla ta manxa turismu sin pamodi klienti ta bai mas si bai pa ba apura pa u ki kontise tudu parti du mundu ten violensia. Bo ten ki bo ten ki sta aptu pa ka kai na violensia, mas bo kela é ka primeru vez ki kontise li. I ten várius kazu ki turista dja agridi taksista ki mi ki mi N odja. Ten nha primu ki turi e ba tenta splika klienti dinheru na na skudu e modi klienti staba si ajitadu, klienti dal soku na dal soku na boka ti ki boka intxa. Mas tipo el e ba tenta resolve di si manera mas so ki cliente ben kaba di fuji ok pamodi kuza ki no ta pasa fika ketu. Ten mas un ke ba na hotel cliente txiga dal 2 bes txiga di bai pa esquadra nada ka resolve inda es perguntal kuse ke pa bai ku cliente mas tipo cliente ta bai logu kel otu dia oras ki cliente ta bai kel otu dia kuse ki bu atxa ma ta ba kontise. Djo dadu bu soku na boka djo fika ku bu soku na boka mas uniku kuza kes ka ta lembra li na tudu kes kuza li. É ki nos taxista, nos é ser umanu sima un kualker ser umanu. Bu ka pode ben inventa un regra pa fla ma el ta ben ser punidu pa parti, izénplu, di tradu kartera profisional ô afastadu di se kargu. Pamodi un kuza, ami é kóntra algen, klienti ta ben pa nos téra pa ba dadu kasubodi ô pa tenta enganadu pa tomadu dinheru ô pa tenta kualker kuza kóntra klienti pamodi el ta manxa nos turismu sin. Mas a partir ki un klienti agridi kualker, si kre ka era un taksista, a partir ki klienti agridi kualker pesoa, nu lenbra, anos nu sabi di frutu di kuse ki nu ben. No nu ben di frutu di skravatura i kel skravatura el kaba na papel sinadu. Na papel sinadu ke mi N sta li na terenu N ta odja N ten te kolega ki é kabuverdianu dja txiga di ben el ta panha klienti klienti ta perguntal el é di ki nasionalidadi el ta volta ta risponde el ta fla klienti ma el é kabuverdianu klienti ta flal nau ma el é ka kabuverdianu so pur kaza di un kor pur kaza el é mas pretu el volta na klienti el risponde klienti el fla mi si bu kre N ta dau nha Nha bilheti di identifikason, bu ta odja, el kontinua ta insisti ma ma si el ten un dukumentu kabuverdianu ma kel é falsifikadu. É falsifikadu pa bo é ti undi ki rasismu ta ben. Nu ta atxa ma kel kuza kaba, ma kel kuza ka kaba nau. Kel kuza la é un negósiu ki es tene, purke gora bo ta oja mas investidoris ki sta li na Sal. É turistas ki ta ben. Mas nos nu ta odja-l komu un kuza dretu. El é un kuza dretu. Mas dja nu pensa ti undi kel kuza la ta ba para. Óras ki bu ten sô stranjeru frenti nogósiu, frenti kualker kuza, nu sabe ti undi kel kuza la ta ba para. Ami N ka sta ben tenta djobe razon purkê mei di kel ária li, mei di kel ramu li, Tudu vez N due ki ta pasa kontra klienti, ami ten kes kazu ki N bai kontra taksista pamodi N sabi ma ten un muntis li me ki ta pratika atus ki otu ne pa era pa ka staba na kel ramu li propi pa N sabi purke mi ka sta ben fala bazofaria purke mi ken ki konxen uniku kuza mi é brinkalion. N ta divirti ku kolegas, N ta N ta kuza txeu, ma ó ki txiga óra di trabadju, óra di klienti, sénpri N fui ruspeitadu. Ten klienti ki N leba nha kaza, ten klienti ki N guarda maleta na nha kaza pamodi el ta saíba di kel lugar antis di óra, el ka tinha komu poi maleta dja N poi na nha kaza. Ten klienti ki nu trata móda un família pamodi el ta mostra umildadi. Bo ka pode sta i ta ben pa un país tanbe pa ben taka pesoa, purke maioria des, maioria, otus ka ta nen panha taxi na ses tera pamodi taxi ten es é rigurozu la i taxi é karu, é karu pa es panha. Es ta anda i di Uber o di autokaru o di otus meius ki é ka taxi. Pamodi es sabe i lei di taxi la manera ki ta funsiona. Ma li na Kabu Verdi, primeru lugar di tudu, nu ten nos governanti. Primeru es ta poi un tarifa ki ta ten 8, 10, 12 anu ka ser pa ben ser rinovadu. E moda bo ta fla no, e si e ta fika la i dipos i ki ta ben ser sufridu e nos. Pamodi kombustivel ta subi, karu gosi, abo imajina karu. I riba 5 anu es ka ta kre dexa entra na prasa mesmu ki ten tudu kondisons ma ka ta entra na prasa. Bo ta ba invisti na un karu novu, bo ten kel sigurus ku ten ki ba paga konta tudu risku duranti kel xis tempu per enkuantu karu inda sta na na kel la. Bo ten manutenson ki bo ten ki ba paga txeu dinheru pamodi per enkuantu manutenson karu sta la inda bo ba pagal per enkuantu ka ka pagal kel manutenson bu sabi e elevadu. Bu ten kes pneu, bu ten tudu kes kuza la. Mas anos, undi ki nu sta ser benefisiadu? No nu ten nos turismu. Nos turismu é fonti ki ta ki ta djuda-nu txeu. Ami N ka kontra, N ka ten nada kontra turismu nen turistas, pamodi grasa a es nu ta pode tra nos dia di trabadju dretu tanbe i tanbe pa nos lokal tanbe kes ki ta ruspeita nos trabadju komu devi ser senpri nu nu presta nos sirvisu dretu. N ka sta fla pa tudu kolegas purki N sabe ma ten kolegas ki ka sta aptu pa presta kel sirvisu li. Ma pelo menu na kes ki sta aptu, na kes ki sta konsiensializadu, N sabe ma ma tudu senpri izerse trabadju sima debe ser. Taksista ten mudjer na kaza, taksista ten fidju na kaza, taksista ten tudu enkuantu sima un kualker sidadon. Pur isu, antis di nu tenta julga. Nu ta djobe kuse ki pasa pamodi bo ki sta oja es video li i bo ki odja kel video anterior. N sabe ma se bu pai ki bu sta la na kaza ta speral pa e bai pa e txiga ku un pon na kaza, bu sabe ma e fui agredidu, bu tinha otu riason pamodi e bu pai, e sta na bu kaza. Mas pensa na pai di kada un tanbe, pensa na xefi di familia di kada un. Ami nunka N pensa na faze live pamodi senpri N ta oja kuze ki ta pasa. Nunka N tenta entra pamodi mi redi sosial é ka N ka ta atxa ma el un meiu ki bu pode ben odja un kuza purke si nos tudu nu riuni pa un kauza so ka ta ten dizakordu entri entri lokal entri turista entri la pamodi tipu bo ta poi un pesoa ku lokal xa-m fla-u si é ka tudu pamodi ten kes ki ki ta rikonhese trabadju ki bu ta faze-s ma bu ta panha un un klienti lokal. Bo ta bai na un loja, el ta fla si, Nau, N tene un bolsa na loja li si, ma ki na verdadi el sta ba faze konpra, pa ba faze konpra i kumsa ben. Abo sta la tudu ta spera-l. El ta torna fla, Nau, N tene mas un bolsa na kel otu loja pa N panha, ma nu ta bai rapidu. Bo ta bai torna spera-l mas sinku minutu. Óki txiga la, si kel presu, izénplu, ki éra diretu pa kel lugar éra duzentus skudu, abo sabe, na kel tudu trajetu ki bu faze, ka podia ser duzentus skudu. Má, es ta da-u kel duzentus skudu, es ka ta pergunta-u é kantu, pamodi dja es sabe lógu Ma bo kel tempu ki tenta speral ma so a pergunta mi kuzinha mas es txia sta longo kel linha ten uns ki si ba fla no e ka keli ke presu pamodi djan sperou i e nu bai pa 2 lugar o 3 lugar es ta botou kel linha dentu karu mas komu bo e un pessoa pasienti pasivu bo senpri bu ta dexa pasa e di la ki ta ba ta akumula kes kuza la i tudu pessoas e ka igual tudu ser humanos e ka igual anos ami sin ami e kontra injustisa kontra turista ma ami tanbe mi é favor de porque bo kre flan cliente sempre ten razon sim kela é ditadu ki n obi ma ami ami dentu kel taxi li a partir ki ki bu entra bo ten razon tipo no ta bai na di akordu ku presu ta bai na presu bu ta flan bu distinu n dau nha presu dja sta si kel presu ta atxa ma é ka ka adikuadu Nu pode fala, izénplu, si bo krê bai, bo ta bai, si bo ka krê bai, nu ka ta ben entra en en briga, en nada. Purkê étika, es ta fla étika, étika sin, mi N pode kontrola étika é a partir ki, izénplu, dja N odja ma un koza ka sta da dretu, ami komu profisional N pode fla, odja, kel koza li nu tenta rizolve-l di fatu asin, na rispeitu, N ta fala ku bo ku tudu kalma ki ten, N ka ta izalta vós ku bo so purkê bo ta mostra-m kel pontu, N ta mostra-u di meu. Bo ta mostra-m di bo. A partir ki nu ka akorda, ki nu ka akorda, N ka ta ben uza nenhun violensia ku bo. I, i, i mi tanbe N ta spera igual. Mas, ami N ta fuji di étika a partir ki bu ben i, ki bu ben agridi-m fizikamenti. Purki ami si bo agridi-m, i, i si bu agridi-m, izénplu, ku palavra o ke, N pode te iginora-u. Mas, ami a partir ki bo tra un sangi na nha boka. Ami já mi é un ser umanu Já mi N ka so un profisional Já mi é un ser umanu Kela ki nos munti nu ka ta odja Já nos un ser umanu Nu sabe nos é frutu di undi ki nu ben Ten te inda al rasismu Pode ser rasismu Pode ka ser izénplu di un di un di un manera ku ta faze ideia ma é diretamenti ma senpri es ta kre da-u kel indireta purke bo é afrikanu bo é pretu bo é negru bo é keli bo é kela Sin mi é pretu mi é negru ma si yo ba pergunta N ta fla nhos frutu di kuse ki N ben. Má nha trabadju ki N ta izerse, N ta izerse-l ku tudu amor, ku tudu karinhu. Pamodi no, na mundu ki nu sta oxi, na undi ki nu, mundu ki nu sta oji, nu ten ki ruspeita tudu algen igual, ô branku, ô pretu, ô kastanhu, ô kel ki for, é igual. Sô ki inda te inda nu ten na nos meiu, nos koléga alvês ta kritika pamodi é ka ku el ki kontise, bo ta ben fala muntis barbaridadi, purke. Bo bu sta na kel ramu, bo sta preokupa so ku leba bu pon pa kaza. Ami N ka ta preokupa ku leba kel dos kontu, kel mil skudu ô kel kinhentus skudu pa kaza. N ta preokupa ku pre ku presta un bon sirvisu ki óras ki klienti bai ki ten nha númeru ta ben ta torna txoma-m purke mi N presta-l bon sirvisu, N presta-l bon bon sirvisu, el bai el ka skese di mi, el ka elimina nha nha kontaktu, el torna txoma-m di volta purke mi N ten klientis ki ta bai ta ben ta torna txoma-m. Si N ka ta pode faze kel sirvisu, N ta manda un taksi kunfiansa pamodi N sabe kuse ki N fui duranti kel klienti tive li. Nu ta pidi justisa sin, mas é ambos os lados. Nu ten ki sabe tudu kuse ki pasa, tudu pamodi ki ovi tudu kes la. Dipos nu ta nu ta ben kunsa pega na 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 kes munti fla fla txeu purke mi sabe ma redi sosial maioria di nos nu ta bai di akordu ku ku benefísiu. Ten txeu populason ki ata bai é di akordu ku benefísiu purke óki manda boka na taksi. Dja es ata pensa na ben ten un benefísiu pa pa taxi pode ben poluídu, asin pa ba ta odja si ta ben fikadu. Ok, mi ami é favor di tarifa pa pô na karu i pa poi vizível, mas tanbe ami é favor reatualiza tarifa ki un klienti ta xinti satisfeitu pa kel presu i tanbe un kondutor, tanbe un proprietáriu ki ta ben fai tudu pa si karu sta en ordi tanbe pa sta satisfeitu tanbe. Ambos os ladu pa sta satisfeitu. É un kuza ki ta pudu la, ta ba diskutidu pa nos tudu, pa nu sta, pa nu sta ta anda i dretu ku kunpanheru i ka ten nun taxista pa ben ben fla nau presu é sin i tanbe i ki ki na verdadi é ka sin i tanbe nun pasajeru pa ben fla nau ta pagau kel ki kre pamodi é si. A dia li no nu sabe kondisons ki strada di Ponta Preta sta te kabuverdianu ta txiga ta pagau 700 skudu pa Ponta Preta pamodi e ta oia kondisons oras ki bu bai di riu pa la Ma ne kel strada sta te Cabo Verde ta pagau 700 pa Ponta Preta pamodi el sabi i nen ka ta diskuti mau el ta txiga ta txiga ta longo kel linha se bu perguntal purke e ka kuza ke onti ki pudi e ka kuza ki ki nen sta provadu na na kuza mas foi un konsiensia ki taksista odja di kel strada ki bu ta bai modi ku ta anda ku bu karu modi ki un pineu ta da na kes pedra ki ta sta la en pe tudu enkuantu kantu fla si es intende es fika ta pagau kela ma N txiga di leba un turista la. E txiga na 500 ku fla, ma presu ma 7 euro. Kuzê ki el faze? El larga kel 500 ku dentu karu, el fla-m sinplismenti, ah, ma presu é kel-la, é kel-la, ma, ma, ma el ka ta da-m más ki kel-la. Lógu na mumentu, parse más un kazal, fla-m pa N ba leba-s na Santa Maria. Txiga, fla-m, 7 euro pa, pa otel Ponton? Fla-l, sin, é 7 euro. Txiga, longa nha seteru. Má lógu na momentu N fla si, Bu ta imajina un kuza? Purkazu di kel 200 kura, alvês si N ta pensa ba obriga-l pa e ba paga-m el, di ki fórma alvês ki podia ba kuza? Pamodi mi N ta bai ku intenson pa e paga-m nha 200 kura, má el pode bai ku intenson na tenta ben ben mostra-m atitudi, ma el ka ta paga-m el, tipu aforsa. É di la ki ta surji tudu kel konflitu. I ser umanu, si kre, bo pode fla nau. Abo bu sta aji mariadu pamodi ami toka 200 skudu, N ka ta abri-u. Ma bai ka kel 200 skudu. Alvês mi N pode bai tenpu ba faze konpreson, ma kel 200 skudu ki sta falta pamodi N prese sin, bo pode bai ntende bu manera, bo pode entra na mi sima kontise ku kel kazu anterior la. Ami N kre pa pa i pulítiku sima es ta preokupa ku turista pamodi gosi li na tudu publikason ki N ta odja ker di pulísia ker di di koza di turismu tudu enkuantu es ata fla di kontu di di agrison fui pa dos ladu mas es ata papia na kontu di di profisional mo ka pode faze kela ma antis de foi profisional já el é un ser umanu já el é un ser umanu e antis de e a ta fla el é un ser umanu nu sabe di undi ki nu ben nu sabe di na ki patamar ki nu ta pudu. Anos nu pode sunha grandi, nu pode adikiri kel ki nu kre, mas senpri kel kor li undi nu bai, pa mas grandi ki bo é, na primeru olhar ki bo ten é un olhar di disprezu, un olhar di zé ningen. Kela ki nos munti nu ka ta odja. Bu pode ten karu, avion, barku, ke mas Na primeru vizon ki es ta da-u, antis di es sabe kuzê ki bo ten, ken ki bo é, primeru olhar ki es ta da-u é un olhar di di dispréziu. Di dispréziu. N ta fla-u asin, mi N ka sta ben difende prétu, N ka sta difende branku, N sta N sta difende igualdadi, igualdadi. Pamodi sima nu ta odja na nos téra ka ten igualdadi. Pamodi bo ka ta bai téra di branku pa faze kel ki. Bai, bai na téra di branku ba da un branku soku na rostu, bai! Bai na téra di branku ba da un branku soku na rostu. Undi ki nos kabuverdianu, nos afrikanu, nu ten voz a dar? Si bo bu ta bai na tera di branku, bu ta da un branku un soku na rostu, es ta fazeu kel ki es es kre. Branku ta ben na bu tera, es ta dau soku na rostu, es ta fazeu kel ki es es kre. Nton, undi nu ten voz a dar? Undi nu ten voz a dar? Si na bu tera Bu ka ten voz a dar, purke tudu algen ten voz a dar dentu si tera. N ka sa fla pa no ser violentu ku nun tudu si ten, pamodi nu antis di kela nu ten ki ser un un povu akolhedor. Pamodi ami kantu kontise kel kuza li, N ba ta nota purke, purke mi ten un datus klienti ki N ta panha li ta fla-m, ta fla-m si nau, Vera Kabu Verdi nhos é un país umildi, un país akolhedor, un pesoas umildi. Mas pamodi ki ta ben tudu kela? A partir ki es fla-u si, logu N ta rususina. Será ki es é ka umildi ku kunpanheru? Será ki es ka ten umildadi? Será ki es ka ten umildadi entri es ku es? Mas so ki pesoas sta sta preokupa mas ku turismu fika manxadu di ki e propi akontisimentu. Ami si turismu ta manxa, e ta manxa purke mi si kontise ku mi pudia ser te mas pior pamodi mi si algen bai te ki tran sangi mi ta ba tro sangi i mi oras ki N volta ki N volta furiozu mi é mas pior ki un lion pa senpre mi é mas pior ki un lion ami N ka ta kre parti pa parti di agresividadi mas mi a partir inda mas si N sabi ma fazi kila ku un rasismu na meiu pamodi ma bo é ma bo é branku ma mi é pretu. Branku ku pretu tudu sangi ta sai. Sima nha sangi sai, sima nha sangi sai, i si ki di bo tanbe ta sai. Sangi tudu é mesmu kor. Bo é branku, mi é pretu, sangi é brumedju. Sima nha sangi sai brumedju, di bo ta sai. Mi N ka ten nada ver ku ke ki nhos ta ben pensa, ki nhos ta dexa di pensa, pamodi ku se tudu ken ki ten si familia, e ta kre proteje si familia. Tudu ken ki ten si familia, e ta kre proteje si familia. Ka ten ningen ki ta ben. Ki ta ben gosi li, sima kuzê kontise li, bo sta la ta kritika, bu sta la ta kritika, mas tenta sabe realmenti kuzê ki pasa, bu sabe si bu ta bai favor ô kontra di di kuzê ki kontise. Pamodi ami é kontra pa ben faze-s algu mariadu ki ka debe ser. Mas a partir ki bo bu da primeru, kual é prubulema? Kual é prubulema si bo bu da un algen primeru? Kual é prubulema ki ta ben diskutidu pa fla bo é un profisional bu ka pode faze kela? Ami é un profisional, má antis di N for un profisional, mi é un ser umanu. Mi é un ser umanu. Lei di Deus ta fla, Si algen da-u ku lumi, da-l ku agu. Má nes mundu ki N sta vive, bu da-m ku lumi, N da-u ku lumi. Bu da-m ku agu, N da-u ku agu. I mi, si bu da-m ku lumi, bu pode te sende un véla, bu da-m ku el, N ta bota-u déntu un vulkon. N ta bota-u déntu un vulkon, pamodi ami, si N labanta sédu, N ka ben tra nha ideia di trabadju, ki N fika la na kaza, ningen ka sta ba da nhas fidju kumida. Ningen ka sta ba paga nhas dispéza. Ningen, ningen ka ta paga nhas dispéza. N ten nha rénda, N ten nha família, N ten nha pesoa, N ten tudu enkuantu N ta faze. Si N ka faze pa mi, N ka faze pa nhas krias, ningen ka ta ba faze. Ka ten govérnu, ka ten nada, ka ten ningen ki ta faze. Pur isu ki kada algen ta ta se dia di luta. Ka poi kel kuza na kabésa ma, ma, ma pamodi ba tra bu dia di luta, ma bu ten ki seta dizaforu. Úniku dizaforu ki bu ta seta é ku konversa. Nen tudu. Aseita sertus pontu bu ta inguli pexi pa rabu so pa bu mante bu trabadju en pe. Mas a partir ki ovi agrison fiziku, ka ben ku kel ideia ma klienti senpri ten razon o ma o ma mo ata proteje bu trabadju. Kel-la ka proteje trabadju, kel-la bu sta da kontinuidadi a eskravidon, a eskravatura, a kel ki nu tinha pasadu muitus anus atras ki gosi si nos é un país indipendenti Pamodi ki nu sen seita splorason di brankus? Pamodi ki nu ten aseita la? Nu aseita ser umildi, nu aseita akolhe tudu pesoa igual, branku ô pretu, igual. Má ka nu aseita ser pizadu pamodi nos antipasadu foi pizadu, má nos ki sta li prizenti ka nu aseita pa nu ser pizadu. Pamodi pizadu nu ta ser, si, si nu luta pa nu, pa nu tra kel pezu riba nos kosta, nu ka ten ki torna pul, pul na nos kosta. Ami N ta pidi justisa tudu vez pa, pa turista ki ta ben li, ki mal ta sta agridis, ki mal ta sta ta fika ta kuza pamodi é mau imaji pa turista. Ma N ka ta apoia turista pa ben piza nos, nos, nos populason, nos povu, pa ben piza i dipos pa justisa bai favor a es pamodi ma, ma turismu ta fika manxadu. Ki sta foda turismo fika manxadu sempre si ouve kel caso la turismo ka ta fika manxadu porque tu tem brancos ki ki excelente pessoa ki ta sabe tudo kuse ki ta passa e ki entre es ku es es ta flau ma ses colegas ka bali tem brancos ki ta flau ma ses patrício ka bali nem um dólar. Ki es ta fla-u, é ka tudu, é sima kauverdianu, é ka tudu kauverdianu, i dentu ramu di taksista, é ka tudu ki ta pratika atus mariadus. Purkê mi, klienti a da-m dinheru ki é más ki kel ki dja N da, klienti a dexa-m móvel na karu, a dexa-m portátil na karu, tudu dja N intrega. Pamodi N ta faze nha trabadju ku korason, ami é umildi, família ki N ben del, É un família umildi, é un família ki nunka ki nunka ba furta pa da-m pa N kume. Sénpri fui umildi, da-m pa mostra-m dretu, mostra-m mariadu. Kantu N ta binha pa Sal, N ben más ka falta di nada la pa N tinha tudu enkuantu na kaza. N kria da un pasu pa N dipende di nha pesoa, te inda N sa faze li. Mi N faze, N pode fla-u, 12 anu li na Sal. 12 anu na Sal, N trabadja na konstruson sivil, N trabadja na xinês, ti ki dja N ten, N pode fla-u, i 8 anu ta trabadja komu taksi. Mas taksi nunka ka fui mar di roza, nau. Bu ta atxa un pesoa silenti ta ajuda-bu, ta da-bu grujeta, ta tenta da-u motivason, ta tenta mostra-u pontu di vista, ta ta motiva-u pa bu ranja di bo, pa bu para trabadja ku algen. Ma dia ku bu ranja di bo, mi mi otu mi mi. Mi otu e vantaji ki bu ta odja ki e verdadi, mas. Sénpri N ta fla, nau, kada kual ta bai ku se parti, pamodi nen sénpri tudu algen ka ta pode ser xéfi au mésmu ténpu i tudu algen ka ta pode realiza mésmu sonhu, pamodi Deus ten algu pa nos i Deus ka ta da tudu algen mésmu sonhu ô mésmu algu. Deus dja da-u kel-la oji, ami pode tene otu algu rezervadu pa mi i kel-la é kuza ki mi nunka N preokupa ku ken ki ya ten, ken ki ka ten, pamodi Deus sénpri ta da algen kada kual ku di sel i na se ténpu sértu. É kel-la. Pur isu ki N ta fla nhos, ka nu dexa ser pizadu, nau. Nu tenta proteje nos turismu, nu tenta proteje nos turistas, nu tenta proteje nos povu, mas nu nunka ka nu ben txiga di di dispreza nos povu pa nu ba proteje povus di otu. Pamodi so nu ta proteje ken ki sta merese ser protejidu. Kel é un kuza ki N sta fla nhos ki antis di nhos komenta kualker barbaridadi, nu primeru purke redi sosial gosi é ken ki komenta mas merda ki é mas paresidu. Má antis nu tenta ser paresidu, nu pensa na nos grandi, nu pensa na nos kabésa óras ki kuza kontise ku nos. Éra kel-la ki N tinha pa N flaba nhos i i N ta spera ma justisa ta ben fazedu dretu anbus anbus nos ladu pamodi mésmu ku ma justisa na nos téra di vês en kuantu ta pende más é pa ken ki ki ten ô pa ken ki ben. Má N ta spera ma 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 nu ta bai di akordu i I mi N sta dispostu a riuni tudu malis ki taksista pamodi oji akontise ku el, manhan podi kontise ku kualker di nos. Pa nu riuni tudu tanbe pa nu pidi, pa nu pidi pa pa tarifa ser vizivel i asesivel tanbe pa ambus os ladus i tanbe N ta pela ki kel koza li nu ten ki bai akonpanhadu ku pulisia ku ku Institutu di Turismu, ku tudu enkuantu ki ningen ka pode fika pa tras, purke si for prisizu te te un un marxa nu ta faze pamodi nu ka pode ben ser pizadu dentu nos tera pa nu ka tive ki da nun risposta pamodi profisional profisionalismu nu ta fazel é é ku konversa non ku agrison a partir ki bu agridi ja é ka profisionalismu. Pamodi nos tudu nu ten nos família na kaza, nu ten nos gentis na kaza, i mi N ka sta ben fika ku nha bexu intxadu pamodi pamodi é nha trabadju, é nha diver o ke. É u úniku kuza ki nu ta apela é pa justisa ben ser feitu, si é ta dadu kastigu é ta dadu, mas tanbe pa spia kel otu parti tanbe di agrison tanbe undi ki komesa pa ben ser kuzadu. Branku ta bai, ma no nu sta li. Branku ta ben, no nu sta li. Nu ta resebe-s tudu di brasu abertu, tudu ken ki ben, mas é pa ben na rispeitu, pa nu rispeita kunpanheru, anos nu ta rispeita nos trabadju, nu ta faze nos trabadju komu deve ser, es tanbe pa ben pa es faze el komu deve ser. Bu ka pode bai na un otel pa bu sta ta ba da un un servidor di meza ku un kopu di agua na kara, o pa bu ba dispreza-l si sirvisu pamodi e mete mau kualidadi, pamodi el é pretu o el é kila e kila. Bo paga bu dinheru, sin sinhor, pa bu sta la, mas e pa sta la na rispitu. Bu ka paga dinheru pa ben da ningen kopu di agua na kara i pa ben da i tra na ningen, pamodi si e pa tra nu ta nu ta prokura un un ringi o ke, nu ta bai nu ta ba tra la. Mas dentu taksi nu ben na rispitu, dentu otel nu ben na rispitu, na apartamentu e na rispitu. Nu ben nu rispita kada un di nos i no ta faze nos parti. Kada ki klenti ben ki faze si parti, nos tanbe nu ta faze nos parti. Si presu ka sta di akordu, É ka motivu di di agridi. Ok, bo ta subi otu taxi ta lebau pa mas baratu e ta lebau. Si ka ta lebau, nhos ta saiba ki nhos ta fazi, mas sen agrison nen pa ambus os ladu, nen pa ladu di taxista nen pa ladu di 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 pasajeru. Nton, un bon tardi pa nos tudu. Pa N ka ben prulonga mas, pabia kuza di papia é txeu, mas so kel-li N ta atxa ma é sufisienti pamodi ka nu dexa pa nu ser pizadu sima nu nu pizadu nos antipasadu. Nton, nhos fika dretu. Resta un bo tardi pa nhos tudu. Ki kuza ta ser rizolvidu konformi debe ser. Ki ka ta ba ser fasilitu pa pa nun dus ladu. Obrigadu.